É tristi bu ta odja Embaixada di Cabo Verde nes momentu na Portugal, studantis ta pidi ajuda, es ta risponde es ta fla ma es ka ten kapasidadi finansera pa es djuda studanti. Pora, nton embaixada kuzê ki sta faze la? Komu é pusível un guvernu ka ta pode djuda se povu? Studantis ten ki paga renda, studantis ten ki paga skola, ki nes mumentu nen ka más inpurtanti. Más inpurtanti é paga renda pa ka botadu pa rua, más inpurtanti é studantis alimenta, kume, ses pais ka tene kondisons na Kabu Verdi pamodi kel krizi li. Nha genti, ami N ta fika li ta imajina kada tipu di mensaji ki N ta resebe. I N ka ta konsigi djuda tudu algen. I mésmu pesoas tanbê ki ta djuda-m pa N djuda, nu ka ta konsigi djuda tudu algen. É realmenti tristi mô ki mi asin ka ta konsigi, bu sta ta intende? I govérnu ki éra supostu sta ta djuda, ki ten kondisons, ki ten milhons i milhons, ka ta faze nada pa povu. N ka pode ben fika li mora un fanátiku. Djodje ku Brother Music ki ngoe ta faze kampanha ta djuda, Looney Johnson ki djuda, kes artistas ki djuda, Tranka Fulha ki djuda, otus jugadores di futebol ki manda mensaji privadu ki djuda. Bu ta odja ma sta txeu pesoas ta tenta djuda ma mesmu mesmu na Merka ken ki ten difikuldadi na Kabu Verdi Deus ta djuda ki tudu ta rezolve minis. Ken ki pode ta djuda i dja N konsigi djuda alguns pesoas i pesoas dja djuda-m pa N djuda. I bo dja nu manda ajuda pa Maio tanbe. Mas kuantu mas bu djuda, mas pididu ta entra pamodi pesoas ta fika ta kumenta ku kunpanheru, ah mi seba djuda-m, minina sta ben ta fla, ah i nha amiga fla ma bu djuda-l. Ô modi un dodu ta manda guvernu boka pamodi kel-la é ka soluson, mas N ka se kuzê ki N ta faze, N ka se kuzê ki N ta fla i N ten pena di studantis ki sta pasa pa kel-la. N ta spera ma tudu ta rizolve. Su ta fla-m bu djuda-m ma dinheru dja kaba i N torna ben na bo pamodi ningen ka sa ta djuda-m. Nton, N ka ta fala disu na Instagram, N ka ta poi prints, mas é txeu, é txeu, é txeu pesoas ki sa pasa pa prubléma. I minis di nha Instagram ki dja djuda, dja djuda, dja djuda, es tanbe es ka ta pode djuda txeu pamodi es ten ses família. É realmenti tristi. Nton, nes mumentu, úniku algen ki pode djuda é guvérnu, nha genti. Si nhos konxe algen di governu, nhos presiona-s, nhos fala ku es. Pamodi na nha live ten tudu tipu di algen pa djuda nos studanti, pa djuda nos povu. Kel-la ki N ta pidi, pa djuda nos povu.